Croeso i'r peiriant. Wythnos yma, mi fydd Edith Crawford yn ateb y peiriant. Helo Edith. Hiya. Wyt ti'n barod i gael dy gwestiynu? Ydw. Cwestiwn 1. Cinio ysgol neu brechdanau? Cinio ysgol. Cwestiwn 2. Rhys Moyn neu Rhys Meirion? Rhys Moyn. Cwestiwn 3. Pwy yw dy hoff berson yn y sîn roc Gymraeg? Waw. Okay. So ni'n dweud Alpha, maen nhw'n blowout. Cwestiwn 4. Hoff fath o datws? Sklods. Cwestiwn 5. Gogs neu hwntws? Dwi really yn licio acen gogs, so na i dweud gogs. Cwestiwn 6. Mylet gorau ti erioed wedi gweld? Mae Katie Hall efo un really cool. Cwestiwn 7. Beef, porc neu nut roast? Bydd rhaid i fi dweud nut roast. Dwi ddim yn hoffi nut roast, ond dwi'n veggie, so. Cwestiwn 8. Rownd a rownd neu pobl y cwm? Classic Poblacum. Cwestiwn 9. Radio Cymru neu Radio Cymru 2? Radio Cymru. Cwestiwn 10. Pen arall ar dy droed neu troed ar dy ben? Sa traed ar fy mhen yn edrych, dwi'n meddwl mwy kind of normal, just fel mewn ffordd. So, traed ar fy mhen. Cwestiwn 11. Gig gorau ti erioed wedi chwarae? Bydd rhaid i fi just dweud gig nes i wneud yn Fesum M6 efo Horizons Gorwelion nôl yn 2018. Oedd e just mor anhygoel gynulleidfa a'r atmosphere. Oedd e just mor amazing. Gorffen y lyrics. Sefyll yn gryf. Ond mae lais yn dweud i fi i tyfu. Rwy ti wedi ateb y peiriant yn llwyddiannus. Diolch! Tara!